Sad, i'lam annal hukmal aqliyya yanhasiru fi salasati aqsamin, al-wujubu wal istihalatu wal jawazu. Fal wajibu ma la yatasawwaru fil aqli adamuhu, wal mustahilu ma la yatasawwaru fil aqli wujuduhu. Wal jaizu ma yasihu fil aqli wujuduhu wa adamuhu. Sad, matan. Kitab nyoe geupeugah matan, untuk kata-kata lam matan geupeuleueh saboh-saboh. Seubeuna jih nyang jeuet keu surah untuk keudeh bak syarah jih. Ya. Ketahui olehmu bahwa sesungguh hukum nyang geubangsa keu akai, bahwa sungguh hukum nyang geubangsa keu akai, yanhasiru itu menerima, yanhasiru itu menerima hasar atawa terbatas ia hukum nyang geubangsa keu akai fi salasati aqsamin, pada tiga segala pembahagian. Toh teuma lhèe pembahagian, al-wujubu wajib, wal istihalatu dan mustahil, wal jawazu dan harus. Fal wajibu ma la yatasawwaru fil aqli adamuhu. Geutafsir dua saboh-saboh. Maka bermula wajib itu barang yang hana meugamba ataupun tasawur, han jipatéh, hana meugamba fil aqli pada akai, oleh keuhananya barang. Barang nyan barang kapeue. Jadi, peue nyang tapike? Ya. Inoe akai secara umum akai. Kon bicara akal ateueh nan nyang hidup dalam até nah. Ya. Jadi secara umum akal, logika bak tanyoe, jadi akal nyoe kon hidup dalam até. Até nyoe segumpal daging. Dalam segumpal daging nyan na cahaya iman. Cahaya nyan keuh meureumpok pikeran geutanyoe peue nyang tapike. Nyang jroh-jroh, cahaya rohani. Ma la yatasawwaru fil aqli adamu, wal mustahilu, dan bermula mustahil itu barang yang hana meugamba fil aqli bak pikiran, pada pikiran oleh kewujudnya barang. Wal jaizu, dan bermula jaiz itu barang yang sah pada akal oleh wujudnya barang dan oleh adamnya barang. Tiada. I'lam inoe yang ditujukan kepada ureuëng balek meuakai, ureuëng muslim nyang ka balek, nyang ka meuakai. Ya. Nyang balek meuakai. Oh, jadi seruan i'lam inoe. Seruan i'lam sinyoe kepada ureuëng balek, ureuëng meuakai. Ya. Kemudian, min haitsu ibarat kitab, kedudukan i'lam nyan pat toh, nyan ibarat. Nyan ibarat kitab. Sementara bah yang terseru dari i'lam nyoe ditujukan kepada ureuëng balek, ureuëng meuakai. Ya, mana? Meugeubagi teuk huköm akai keupada lhée. Nyoe teusimpan, terhasar, terbatas pada lhée boh peumbahagian. Wajéb, mustahil, harus. Nyoe na tafsiran maséng-maséng, kiban wajéb, kiban mustahil, kiban harus, keudeh ukeue. Geutafsir ilée phon silapeh. Fal wajibu, maka bermula wajib itu barang yang tiada ditasawur ataupun meugambar dalam fil akli, dalam akal oleh keuhananya barang. Hai peuteh ju. Jadi akai putra, secara umum akai teungku, na kheueh tersimpan daripada madrak tanyoe. Madrak nyoe peusampoe pikeran keupada makna peue nyang tapike nyan. Gerak-gerak pikeran. Nyang keu nyan akai. Ya. Akai tagerak-gerak pikeran tanyoe bak peue nyang tapike nyan. Keu ka meugamba nyan tasawur. Meugamba cit hana teutasawur inoe, hana teupike lé akai, meugamba cit, tapi meugamba kon. Nyan bék salah teuh. Nyan, meugamba kon. Ma la yatasawaru fil akli adamu. Nyan, hana meugamba lam pikeran tanyoe barang nyang tiada teutasawur dalam pikeran oleh tiadanya. Ya, nyang kiban. Meunyoe mustahil meugamba kon, meunyoe wajéb meugamba nyoe. Ya. Nyoe tadi arti keu beutôi. Keu na. Ya. Nyoe kon wajéb nyoe. Wajéb berarti pikeran geutanyoe meugamba keu nyoe. Untuk na dua tolak belakang jih isbat nafi. Saboh sebut, saboh nafi. Nyoe meugamba keu nyoe. Kiban meugamba keu nyoe? Tapeutroh pikeran teuh bak barang nyang taseumike nyan, meuteugamba teuk keu nyoe. Hai patéh lé akai teuh keu hana, ka meugamba keu nyoe. Nah. Nyang ilée. Hah? Wajéb. Kan tak kumpul. Bukan jadi. Bak wajéb. Fal wajibu, maka bermula wajib, itu barang nyang hana teugamba bak akai keu hana. Pikiran ni apa? Teugamba, han teugamba bak pikiran geutanyoe bahwa nyang aqua nyoe hana ie. Dengan kata lain, bahwa lam aqua nyoe na ie. Nyan keu akai. Hah? Geukheun akai. Nyan keu wajéb akai. Oh, wajéb akai. Wajéb nyoe dah pisah antara wajéb syarak dengan wajéb akli. Nyoe bicara akli deh. Untuk syar'i, untuk akli lé, kemudian syar'i, kemudian adi. Ya. Jadi kata-kata di sinoe kan leubeh mudah tamuphom. Teugamba bak pikiran teuh keu na, ya mana. Jadi nafi-nafi kan sebut, kan? Han teugamba bak pikiran teuh keu hana. Dengan kata lain, teugamba bak pikiran teuh keu na. Nyan kata singkat. Han teugamba bak pikiran teuh keu hana ie nyang plôk aqua nyoe. Kata laén, teugamba lam pikeran teuh na ie nyang plôk aqua nyoe. Nyang wajéb. Ya, meunyoe wajéb syarak, ma yusabu ala fi'lih, wa yu'aqabu ala tarkih. Ya, nyang wajéb syarak. Kata-kata i'lam bunoe, ditujukan kepada mukallaf, seandai jih nyoe han jiteupeue jeuet keu desya, nyan ka wajéb. Ka wajéb syarak. Ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih. Geubri pahala meunyo jiteupeue, meunyo han jiteupeue desya. Ya, meunan. Nyoe peue nyoe? Pikeran. Gerak-gerak pikeran beutrok bak peue nyang tapike, tasawur. Ha, keu kata-kata tasawur, ha, wusulun nafsi ila makna. Watèe tagerak, trok, trok. Ban trok pikeran teugamba teuk keuna. Nah, hai patéh lé akai teuk keu hana. Ipatéh keu keuna. Lagèe contoh aqua nyan, lam aqua na ie. Biarpun hana ie keudeh, nyoe untuk keu teugamba lé, berarti nyang peuleueh aqua nyan na ie keubiasaan jih. Hai bicara umum. Bicara umum. Akai nyoe bicara nyoe kon ka deuh. Jadi setiap sesuatu nyang tapeugamba lam pikeran, kon ka lheueh tasaksikan, kon eu. Memang eu iteumeung lé kasat mata meunyoe eu. Meunyoe ngieng iteumeung lé kasat mata, tapi ketika tasaksikan, hana meucéh iteumeung lé kasat mata. Mata até teuh ka pernah tatau ata nyan, mata até teuh trok. Ibarat kung, usu inan ka meupok ureueng. Peue cit takheun nan, tateupeue bahwa kung nyan meupok ureueng biasa jih. Nyan peue? Gamba lam pikeran teuh keu hana, keu kon hana meupok. Gamba lam pikeran teuh keu kon hana meupok. Haba singkat bahwa na meupok ureueng. Ya, nyan akai. Taba teukeudeh enteuk watèe tacok huköm akai. Nyoe gohlom tamasuki. Gohlom tamasuki dalam sifeut nafsi enteuk. Salbi, ma'ni, ma'nawiyah, leupie mandum ju 20 nyan. Terutama huköm akai dan tapeurunoe huköm nakli, Al-Quran dan hadis. Nyan beutôi. Ya, bah. Kampung. Nyoe watèe trok lam masalah, ata nyoe hana gadoh. Ata nyoe hana gadoh. Karena meunyoe bicara huköm akli Teungku, akal secara umum. Akal secara umum. Meunyoe akal secara khusus, maka até. Dalam até nyan geubri Tuhan cahaya rohani, nyang deungon cahaya nyan ék taturi Tuhan lewat sifeut-sifeut. Ya, bantuan akal, akal nyoe alat untuk trok keunan. Ya. Wal mustahilu ma la yatasawwaru fil aqli wujuduhu. Dan bermula mustahil itu barang yang tiada tertasawur, yang hana meugamba, hana meubeuntuk, han teupike fil aqli bak akai oleh wujudnya barang. Hai patéh lé akai teuh keuna, nyan mustahil. Hai patéh lé akai teuh keuna. Bahasa singkat, ata nyan hana. Ya. Wal jaizu ma yasihu fil aqli wujuduhu adamu. Sigoe saho. Kon jaiz, bermula jaiz itu barang yang sah pada akal oleh adanya barang dan oleh tiada. adanya barang. Nah. Sigoe-goe sah hai jih. Ha, bèk sigoe-goe. Sah hai jih keu na, sah hai jih keu hana. Tapuwoe bak sifeuet. Nah. Allah Taala, nyoe sifeuet harus bak Allah kiban. Fi'lu mumkinin au tarku. Geupeubuet jeuet mungkin dan geutinggai jeuet tidak mungkin. Shin nazala Syekhu radhiyallahu ta'ala anhu i'lam manzilatan amma ba'du fi dilalati ala syuru'i fil maqsudi. Wa nabahu ala anna ghairal ilmi la yambaghi, ya. La yabtaghi, la yabtaghi sababan. Syarah. Geupeuteumpat oleh Syekh radhiyallahu ta'ala anhu akan kata-kata i'lam pada teumpat amma ba'du, nyan hikayah lafai. Jadi hana lé geupeuseubut amma ba'du, hana lé geutuléh deungon lafai amma ba'du. Geutuléh deungon kata-kata i'lam. Pakon keuh geujak tuléh kata-kata i'lam bak keududukan amma ba'du? Fi dalalati, pada menyatakan dilalah, ditunjuki di ateueh syuru', memasuki dalam maksud. Ya. Dan memberitahu, wa nabahu, dan memberitahu ia Syekh, di ateueh bahwa sungguh selain ilmu itu tiada dituntutkan orang. Tiada ia betari, tiada bagus, tiada dituntut bagus akan keusebab. Bunoe keududukan seubeuna jih óh lheueh lé musannif óh lheueh basmalah, hamdalah, salah dan salam geutuléh teuk deungon amma ba'du atawa wa ba'du. Ya, naibun naibah. Wa ba'du ataupun amma ba'du, nyoe ibarat nyoe. Ada hana geupeugah lé teuntang masalah mukaddimah. Geumasuki ju lam maksud. Ya. Nyang keunan itunjuki lé i'lam nyan. Itunjuki lé i'lam, kon amma ba'du dilée. Dek, keu amma ba'du geutuléh. Óh lheueh basmalah, hamdalah, salah dan salam. Maka geutuléh deungon i'lam. Keupeue tujuan? Idilalah lé perkataan nyan keupada maksud ju. Neupeugah mukadimah lé. Maksud ju. Peue maksud? Nah, daeu teuk. Iho keu. Dan nyang keudua, wa nabbahu ala anna ghairal ilmi la yabtaghi sababan. Jadi alasan nyang keudua, kemudian dilalah nyang keudua, bèk alasan. Itunjuki nyang keudua geutuléh i'lam kon amma ba'du, memberitahu kepada memberitahu kepada meunyoe ilmé, meunyoe surah ilmé cit suah tamita seubab, baru trok. Keu nyan. Meunyoe surah ilmé cit na seubab baru trok keupada ilmé, Kemudian baru bagus ilmu cit beuna sebab. Ya. Peue sebab jih? Sebab jih trok bak akai keu wajéb, trok bak akai keu jaiz, trok bak akai teuh mustahil. Nyang keu nyan sabab jih. Meunyoe tangieng ngon ibarat, hana jak peugah lé sebab ini itu, sebab ini itu. Cit iteumeung ju lé akai teuh keu nyan wajéb. Iteumeung lé akai teuh nyan mustahil. Iteumeung lé akai teuh keu nyan keu jaiz. Nyan dalam perkataan i'lam idéh. Jadi kedudukan amma ba'du, hana geutuléh amma ba'du. Nyoe kon huköm bèk salah. Ibarat. Jadi keunan teuk tanyoe tasoal, peue jeuet meusanéh nyoe. Hana geutuléh lé amma ba'du, na i'lam ju. Adak pih hana soal tanyoe, takot na teuk bagi ureueng beuet. Ha? Peugah teu alasan meunan. Nyoe baru tamasuki dalam huköm. Wal hukmu isbatu amrin, isbatu amrin au nafihi, au nafihi. Wal hakimu bi isbati au nafi. Imma syar'i, imma syar'u, wa imma aqlu, wa imma adatu, falidzalika inqasama hukmu ala salasati aqsamin, syar'iyyu wal adiyyu wa aqliyyu. Fal hukmu syar'i huwa khitabullah ta'ala muta'allaqu bi af'alil mukallafina bi talbi awil ibahati awil wad'i lahuma. Ya. Wal hukmu, dan bermula hukum itu ketetapan isbat, ketetapan satu urusan atawa sebut satu urusan atau nafinya saboh urusan. Wal hakimu, dan bermula hakim. Hakim inoe yang memutuskan, ya. Dan bermula hakim yang memutuskan dengan ketetapan atau dengan menafikan, dengan isbat atau nafi, adakala itu syar'i atau adakala itu akli, dan adakala itu adi. Falidzalika, maka sabé karena sedemikian, isbat ataupun nafi yang jadi hakim syar'i atawa akli atawa adi, ada, itu menerima bagi lah hukum kepada tiga segala pembahagian. Ila salasati aqsamin, kepada tiga segala pembahagian. Tok teuma lhèe, syar'i, wal adi, dan adi, wal akli, dan akli. Hukum. Watèe geukheun hukum nyang sifeuet, ata ka jadi. Jadi, ketetapan saboh peukara ataupun peunafi saboh peukara nyan huköm. Nyan huköm. Toh saboh huköm, Teungku? Saboh huköm ketetapan saboh peukara ataupun peunafi saboh peukara. Peunafi nyan teupeu kan? Peuhana saboh peukara dan peuna saboh peukara. Nah, nyan keuh nyang huköm. Nyang jadi hakim soe? Nyang hakim taeu. Hakim nyan keuh nyang peuteutap saboh peukara nyan dan peuhana saboh peukara. Bunoe peukara ilée, saboh peukara teutap, saboh peukara hana teutap, nafi. Nyan kan? Jadi nyang tukang peuisbat atau nyang isbat nyan soe? Soe? Nyang peunafi atau nyang nafi nyan soe? Syar'i saboh, akli saboh, adi saboh. Oh, nyoe Teungku ikheun soe kheun? Oh, syarak kheun. Peue geukheun? Isbat. Oh, lé syarak ka geuteutap nyoe saboh huköm peurintah. Jadi nyoe geupeurintah. Umpama sembahyang. Oh, lé syarak ka geupeuteutap saboh huköm nyoe nafi. Ka keuh nafi, hanjeuet. Hana. Teukheun. Diri huköm kheun hana. Untuk dalam hana nyan hôi tunjuki. Diri huköm kheun hana. Dalam hana nyan hôi tunjuki. Itunjuki kepada larangan kadang kan. Ya. Bila kheun kan, "La yamassuhu illal mutahharun." Bék kamat hana, la yamassuhu, hana nyang mat Quran. Kecuali nyang suci nyang na. Ini kan bicara nafi, tapi dalam nafi nyan itunyok kepada nahi, bék meunyoe hana ie seumayang. Nyan keuh nafi. Jadi bék mumang tu ada, oh, hana, mungkin hana cit na. Padahai nyan sebut jih nafi, sebut jih nafi mengkehendaki kepada nahi. Hanjeuet. Kheun hana muphom hanjeuet. Nah, nah. Oh, kheun syarak lagée nyan. Dua nyoe neuingat. Sebut nafi. Meunyoe kheun akai, kheun akai kepada sebut, ya sebut. Kheun akai kepada nafi, ya nafi. Ya meunurot kheun. Nyoe hakim. Nyoe saboh huköm. Setiap huköm teungku na dua. Setiap huköm nyoe teungku na dua. Na menetapkan sesuatu perkara, na menafikan suatu perkara. Soe kheun? Oh, akai kheun. Berarti tanisbah nyan keu akai. Hah? Kadang-kadang menyalahi, hana bicara menyalahi. Ada makan, ada kenyang. Ya kan? Kan keu lé akai, ya. Keu lé akai, ada makan, ada kenyang, tiada makan, tiada kenyang. Ada kenyang, tiada makan. Hana tutong kana ie mata sira. Keunan kai kheun ni lé. Soe hakim? Akai, berarti wasiet inoe akai bukan kri. Jadi ikot di akai, oh, ku teungku. Oh, madu datang. Soe kheun deuk nyan? Memang rasa lé pruet. Soe kheun deuk nyan? Akai bukan keu adi hai, penyakit. Adi. Nyan bak adat kan? Nyan adi. Secara adat. Hana kena ada penyubu. Nyan bak adi. Untuk na jelasan, na penjelasan ke depan. Bak akai nyoe meunoe. Ikheun lé akai. Al-adadu imma zaujun wa imma fardun. Bermula bilangan itu ada kala genap, ada kala ganjil. Bilangan ada kala genap, ada kala ganjil. Jeuet ikheun lé akai meunan. Jeuet, hakim jinoe akai. Hakim jinoe akai. Meunyoe bicara ada kala genap, ada kala ganjil, akai hakim nyan ho tapuwoe? Kon hakim akai, akai nyoe jika hakim ho tapuwoe? Apa maksud? Ikheun lé akai, al-adadu imma zaujun wa imma fardun. Bilangan ada kala genap, ada kala ganjil. Nyan lé hakim, akai nyoe hakim, keupeue nyan menetapkan. Peue menetapkan keu wajib, peue menetapkan keu jaiz, peue menetapkan keu mustahil. Keupeue menetapkan? Menetapkan keu jaiz. Ada kala genap, ada kala ganjil. Cit memang na kan? Al-adadu imma zaujun. Al-adadu bermula bilangan itu genap. Nah, kon meunan. Bermula dua itu genap. Nyan tetapkan isbat lé akai teuh tanyoe, sebut akai nyoe keupeue? Keu? Jaiz. Keu? Bermula bilangan dua, itu genap. Oh, wajib. Bermula bilangan dua itu genap. Keupeue tetap lé pikiran teuh? Hakim nyoe pikiran. Pada wajib, hanjeuet kon. Genap. Bermula bilangan tunggal, itu genap. Hai, betul, mustahil. Apa lagunya? Mustahil. Ah, ke mustahil yang bukan tetapkan oh. Ya. Jadi yang bukan tetapkan. Jadi yang hakim. Yang bolak-balik dia. Hakim tu. Jadi setiap hakim jih na bak jih dua. Na bak jih lhèe. Kan? Na hakim adi, na hakim syar'i, na hakim adi, na hakim akli. Nyan lhèe nyang hakim. Maka jinoe huköm nyoe suatu bangsa kepada hakim tersendiri. Jadi, ketika tapike huköm syar'i, nyang jadi hakim syar'i. Ketika tapike huköm akli, nyang jadi hakim akai. Ketika tapike huköm adi, nyang jadi hakim adat. Isbat nafi hana gadoh. Ditetapkan oleh adi kepada isbat, ka keu isbat, nafi, ka keu nafi. Lé syar'i meunan, Lé akli meunan. Maka inkisam inoe memberi bahagian kepada lhèe bahagian. Seubeuna jih na tafsiran ukeue. Fal hakimu, fal